Nägin hurtsikuid saunasid. Nägin pagaase ja paunasid. Väljal kivipõsa aunasid. Eile nägin ma Eestimaad. Eile nägin ma Eestimaad. Lagunud talumajasid. Oh, kui rammetuid rajasid. Kadaka lepavõsasid. Eile nägin ma Eestimaad. Eile nägin ma Eestimaad. Põõsastikud ja võsad kõik, suikumise ja näutuse paik, vaimuilm nii hämaras, vaik. Eile nägin ma Eestimaad. Astudes Vabariigi presidendi ametisse, annan mina, Kersti Kaljulaid, pühaliku tõotuse kaitsta vankumata Eesti Vabariigi põhiseadust ja seadusi. Õiglaselt ja erapooletult kasutada minule antud võimu ning täita ustavalt oma kohuseid kõigi oma võimete ja parima arusaamisega Eesti rahva ja vabariigi kasuks. Kodu on koduma värvi, valgete kaskede, meeles peal lillede, punase pihlaka värvi. Mu kodu on koduma värvi, kollaste põldude, vaarika marjade, lumiste luhtade värvi. Mu kodu on koduma värvi. Kõigida paljude, paljude laste, rõõmsate silmade värvi. Ma arvan, et kodu peaks olema igaühele paik, kus ta ennast tunneb turvaliselt ja kaitstult. See paik, kus ta kogub endasse energia, et seista elus vastu tulevatele väljakutsetele. On suur õnn, et olen oma kodu saanud rajada just niimoodi oma ideede, oma kätte ja endale armsate inimeste abiga. Aia rajamine on olnud aastate töö. Ikka lihtsamatelt ideedelt keerukamate realiseerimiseni. On olnud katsetamist, on olnud ümbertegemist. Meie aeda iseloomustavad põletatud tellistest kaarjad, kiviteed ja ümarad vormid nii ehitistes kui ka peenardes. Leidub hulgaliselt väikeseid ja suuremaid kive, mis on tulnud välja pinnasest ja leidnud oma koha just sinna, kus nad kukkunud on. Ka kõrreliste peenar on niimoodi laste liivahunnikusse kivihunniku asemele tekkinud. Minu lemmikuteks on kindlasti roosid ja orhideed. Nende kauakeste võiteilu
kaalub igati töövaeva üle. Olen väga õnnelik inimene, et meie aeda on märganud ka teised ja olen saanud tunnustuse mitte töö, vaid oma hobi eest. Olen lihtsalt püüdnud toimetada oma võimete ja parima arusaamise järgi. Õnn on inimese enda teha. Sünnib tema mõtetest ja teost, elab meeltes, südames ja kehas, võrsub töökast, tahtekindlast peost. Meie õnn ei ela võõrais linnus, kaugel saartel, külades ja teil. Ei, ta elab püsivuses innus, elab kodukoldeis, elab meis. Õnn on inimese käterammus, raskusteski kätkeb õnne eos. Õnn on mõistuse ja kindla sammu, töö ja rõõmu katkematu seos. Õnn ja meelerahu on suuresti meie endi teha. Meil ei pruugi kõik alati õnnestuda, kuid kui me püüame käituda kõigi oma võimete ja parima arusaamise kohaselt, on meil tunduvalt suurem lootus õnnestumisele. Oma enam kui 20-aastases koolijuhi töös olen püüdnud lähtuda just sellest põhimõttest ja sisendada seda uuele peale kasvavale põlvkonnale. Neist Tammeväravaist algab president Arnold Rüütli lapsepõlve maa. Siia ajas täna 86-aastane mees poisikesena oma vanaisa kariloomad. Aastaid hiljem tõi noor abielumees Arnold siia oma väljavalitu ning esmalt käidigi siin peamiselt telkimas. Lipuväljaku ja lõkkeplatsi ümbrus on niitmata. President ütleb, et ta ei kavatse ka, sest tahab kogu ala looduslikuna hoida. Kuid üht-teist on Rüütel siingi sättinud. Võtame või need suured kivid. Ja need kolm suurt kivi on toodud minu emavanemate karjamalt, mis viidi see kivi ja see ja see. Et sealt tõin ära mälestuseks, sellepärast, et Kuressaare kuivastu maant rekonstreerimiseks nõukogude ajal viidi kogu see seljandik sealt ära ja kivid jäeti alles ja taheti viia kivipurustusse. Mina siis ütlesin, et jumale pärast, mitte ma olen sadu kordi nende kivide otsa poisikesena roninud ja toon need kivid ära ja tõingi siia ja tegin sellise istumise koha ja siin on ka lõkkeplats. Head sõbrad, kõik, mis on hea ja armas, ei pea olema uhke ja kaugele näha. Eesti on nagu metsmaasikas. Ta on ürgne ja väike, teda on raske leida ja need, kes seda ei oska, ei märkagi teda ega oska teda ka hinnata. Aga kui ta on kord käes, kui ta on kord olemas ja oma, siis on ta üks parimaid asju üldse. Meie kodu, meie Eesti ongi metsmaasiku välu. Ja milline on meie kodu, meie homne Eesti, on eelkõige me endi teha. Ma seisan mesilast taruna ja tahan ma siis või ei taha. Pean endasse varuma lillede lõhna ja vaha. Mu meelte ja erkude tuhatkond on ametis painaval sumal. Võimukalt keelab neil puhata mu süda kui mesilas jumal. Nad kannavad minusse rahugetelt pärnadelt päikselist saaki ja tubaka väljadelt kaugetelt rasket, kibedat taaki. Kui viimsete külmade astrite seas sügis käib radu märgi, suur mesinik tuleb, näokatte peas ja murrab must kõigile kärgi.